Yie daaih hnangv ninh gorngv naaiv nyei mbuox se heuc Bienh Saeng Fin Orn. Maaih norm mbuox Frank, se zoux zuqc Iu-Mienh nyei, Meiv Guoqv nyei horpc jaa wuic nyei da'nyeic wuov dauh ziouv. Da'yietv daaih hnangv jaax gorngv, Zeux Guei Zoih Jien ninh zoux wuov Aimaanc nyei board president. Aimaanc se acronym gorngv wuov Iu-Mienh American National Coalition wuov norm horpc jaa wuic. Se yietv daaih se duqv longc hnyouv laengz zingh daaih buangh taux meih mbuo yiem naaiv Redding, Anderson, aengx caux jienv Cottonwood, mbuo yietc zungv Iu-Mienh dongh hnyouv jiex mbuo Iu-Mienh nyei hnyangx. Da'yietv lengc jeiv nyei laengz zingh taux meih mbuo dengv gorn nyei mienh hnangv ih zanc jiex daaih naaiv maaih i ziex i biei biaa dauh caux jienv mbuo laangh ziouv, ziouv mienh, maaih mbuo ziouv mienh cingx daaih haih zoux duqv cuotv. Nyeic zong daaih aengx laengz zingh taux meih mbuo nyei planning committee caux jienv m'jangc m'sieqv 12 fingx mbuo Iu-Mienh gox lunx yiem naaiv jiex liuz ih norm, ih hnoi mbuo nyei hnyangx se bun meih mbuo yietc zungv maaih heng maaih wangc, maaih siouc nyuonh, gox baan bun ninh tim japc zaangv hnangv janx wuov baaux nzung cenv nzung gorngv wuov tim mbuo nyei japc zaangv, dongh mbuo zoux gong mv buoqv bun ninh mbuo nyei gong-ziouv jaa zinh jaa nyaanh bun mbuo, bun mbuo mv haih ndortv gong, bun meih mbuo maiv maaih gong wuov deix yaac jiex liuz mbuo siang-hnyangx lorz duqv gong zoux ceix mbuo Iu-Mienh. Lunx wuov buov doqc sou, mv gorngv jiez gorn jangx doqc fai doqc domh horqc dorngh, lomh nzoih doqc sou bun ninh mbuo dauh dauh jiex liuz hnyangx doqc sou yaac guai, nqa'haav hnoi doqc ziangx sou lorz duqv gong longx, nzipc jienv aengx zuotc jienv ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh nyei jauv mingh. Gorngv taux jiex hnyangx naaiv yietc nyungc jienv jauv bun mbuo Iu-Mienh orqc. Mbuo mv maaih naaiv dieh fingx maiv hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc zoux maaih jiex hnyangx naaiv. Se daaih hiuv gorngv bun dieh fingx mienh ziex fingx nyei naaiv deic-bung buatc gorngv mbuo Iu-Mienh jiex hnyangx hnangv nor zoux, haaix nyungc hnangv naaiv, haaix norm hnoi hnangv haaix zoux liuz cingx daaih haih cuotv maaih naaiv, cingx daaih haih nzipc duqv mbuo hnangv gorngv mbuo nyei identity, mbuo nyei culture nyungc aqv. Se laengz zingh gorngv hnangv nor mbuo mienh dongh hnyouv nyei jauv, mbuo oix zuqc dongh hnyouv naaic. Nzuonx nqaang mbuo haiz doic gorngv nyei, dongh hnyouv naaiv hnangv nor dongh liuz naaiv ih zanc yie buatc yie gorngv nangv nyei naaiv buo diuc jauv hnangv nor haih dongh mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv hnangv ih hnoi naaiv yietc zungv daaih hoc doic naaiv dongh hnyouv nyei jauv. Mbuo haiz maaih mbuo mienh nyei meeting, conference, maaih haaix nyungc ba'som oix zuqc mingh buangh muangx. Da'yietv daaih mbuo mingh, mbuo maaih za'eix cong-mengh mbuo dorh mingh taan bun ninh mbuo zuotc, bun ninh mbuo hiuv. Nyeic zong daaih mbuo mingh naaic mbuo zuotc nyungc baav yiem wuov koi wuic wuov daaih. Nyeic zong daaih haaix dongh hnyouv jauv naaiv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv oix zuqc maaih zinh maaih nyaanh, ziepc buonc mbuo mingh mv taux wuic. Mbuo maaih nyaanh donate hnangv jaax gorngv donation mingh mbuo planning committee, mbuo yaac longx hnyouv camv. Mbuo mv zuqc bun camv, maaih camv bun camv, maaih zoqc bun zoqc. Naaiv yietc diuc wuov domh zingh en ceix mbuo Iu-Mienh jauv hnangv naaic oc. Da'faam diuc ceix mbuo Iu-Mienh nyei jauv naaiv oix zuqc longc waac hnangv janx gorngv encouragement, longc word encouragement. Mbuo mingh mv taux, mbuo maiv zinh nyaanh bun, haiz mienh gorngv taux mbuo baac lomh nzoih douc waac mbuox, Ov, ih hnoi maaih hnyouv win, maaih hnyouv wuic, mbuo Iu-Mienh koi wuic caangh laangh. Haiz doic naaic taux mbuo yaac taan jienv mingh mbuox doic oix zuqc mingh wuic mingh mangc. Mv nzunc yie mingh mv taux, mv baac mbuo gunv mingh hoqc duqv haaix nyungc nzuonx daaih taan bun doic hiuv naaic. I buo nyungc naaiv jauv jienv jiex gorngv mbuo haaix nor dongh hnyouv naaic. Se gorngv taux mbuo Aimaanc nyei jauv, yiem naaiv mingh oix haaix nor zoux se taux naaiv norm summer naaiv เดือน 6, yie mbuo maaih norm Aimaanc nyei Iu-Mienh National, American National Coalition yiem naaiv Portland, Oregon oc. Liuz mbuo yietc zungv lomh nzoih duqv hiuv liuz, maaih za'eix yaac lomh nzoih caux jienv mingh koi wuic caangh laangh ceix mbuo Iu-Mienh nyei jauv hnangv nor mingh. Liuz Se daaih tov laengz zingh oc, longc mbuo nyei ziangh hoc hnangv gorngv deix waac bun mbuo lomh nzoih muangx. Liuz aqv, nyienh hnoi yie mbuo mingh Zong Guoqv zoux duqv biaa norm DVD wuov, Zeux Guei Zoih Jien Aa^maanc nyei domh ziouv wuov, ninh duqv bun jienv mbuo naaiv Redding nyei ziouv zeiv gorngv mbuo haaix dauh mv nqemh oix mangc, mingh dorh mingh mangc duqv, dorh mingh burn yaac duqv, mv maaih copyright, mbuo longc dorh mingh burn yaac duqv oc. Se hnangv nor bun jiex liuz hnyangx dauh dauh maaih heng maaih wangc, yiem go yiem fatv, yaac mv gunv dieh norm latv, yietc zungv nzutv daaih gorngv bun lomh nzoih. Jiex liuz hnyangx dauh dauh maaih heng maaih wangc, nzuonx yaac bun ninh baengh orn nyei. Laengz zingh. Laengz zingh. Mbuo yietc zungv mbaix nzunc buoz bun wuov Saeng-Fin orqc, Saeng-Fin Orn, bieqc Saeng-Fin Orn Frank ninh naaic se yiem wuov Iu-Mienh American National Coalition nyei Vice President orqc. Ninh gorngv se div mbuo norm domh gorn, ninh gorngv nyei waac se div yietc zuangx mbuo Iu-Mienh nyei waac. Wuov Gueic Zoih ninh mv gorngv liuz nor, Gueic Zoih paaiv njiec heuc ninh gorngv orqc. Liuz nor laengz zingh camv wuov nyei Saeng-Fin. So please give applause to Saeng-Fin. He's the give a good speech about the Mien people and the Iu-Mien National Coalition. So please give him another hand. Thank you. Thank you.